Jendela rumah rapek dan lapang-lapang. Iko salain dari untuak kasehatan, juo suatu isyarat bahwa urang Minang bapandangan luas, lapang kiro-kiro. Inyo ndak buliah tapandam di lingkuangan dindiang ampek sagi, tapi maninjau jauah ka muko untuak mancari paningkatan hidup, struggle for life. Di bawah pintu nan leba tatagak tanggo tampek turun. Silahkan kalua rumah, pailah ka rantau urang. Tapi jalan salangkah madok suruik, pinang sabatang ka pidoman buyuang pulang isuak. Karatau madang di ulu babuah babungo balun, marantau bujang di ulu di rumah baguno balun. Kalau nak manjadi urang baguno, tinggakan kampuang samantaro. Nanti kalau lah sarek kapalo jo pangalaman, lah panuah dado jo iman, saku jo pitih bagasaknyo, mako pulanglah. Bangun kampuang jo nagari, bina adat jo agamo, ciptakan masyarakat sejahtera di bawah rida Allah. Banyak, banyak sungguah ajaran nan takanduang dalam bantuak jo gaya rumah gadang kamanakan. Alun pulo kito kaji apo maknanyo atau ijuak. Ijuak nan basusun samo maunjua batulang jo lidi saga. Lantainyo lantai palupuah nan pacah indak basibak. Sasaknyo bajalin bakulindan, rangkiang indak bajanjang, kamuniang di suduik laman, pudiang ameh baliak batimba, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Namun, nan penting bana dipahami adolah pendirian dan prinsip dalam hidup. Kalau dikana dipikia-pikia, sabagian besar wilayah Minangkabau talatak di kawasan pagunungan, di dataran tinggi rawan gampo. Tapi jarang rumah gadang nan rabah ulah dek gampo nan mahoyak, malah rumah batu nan sapuak sapah. Apo sababnyo tu? Sabab nan partamo, tunggak-tunggaknyo talatak di sandi batu picak. Kamudian, satiok partamuan kayu dihubuangkan dek punco dalam pamaetan dibantu jo pasak nan guyah makanan tokok. Mako, nyampang di suatu maso datang gampo nan sadaro, nyo tibo hujan nan sadabak mangamuak ribuik dalam badai, mako rumah baguncang hebat dihampeh kakuatan dari lua. Di saat suasana gawat ikolah bamainnyo tunggak di sandi. Inyo tapaso bapindah tagak sasuai jo kandak urang. Tapi alun cukuik kabijaksanaan tunggak sajo manyalamaikkan rumah. Kasado organ rumah gadang musti manari kompak manuruik irama bunyi gandang. Di siko pasak pagunonyo, kinilah punco dimainkan. Tulak ansua mancari arah, elo suruik indak maurak, di nan rumik kito batenggang. Nah, cubo bayangkan, apo nan ka tajadi sakironyo tunggak talamun dalam tanah, jo paku rasuak lakek ka tiang, takabek arek paran ka tunggak. Pandirian nan kaku mambatu, sifat egois kareh kapalo jelas akan marugikan. Oleh sebab itu, di saat-saat tertentu sikap lentur diparalukan, mesti fleksibel, luas, dan toleransi. Tapi ingek, prinsip ndak buliah dikorbankan. Ha, iko. Walau tagak bapaliang, tatap di tanah nan sabingkah, buliah duduak bakisah-sah di lapiak nan sahalai. Tapi kalau tunggak lah lapeh dari sandi, punco kalua pamaetan, pasak indak paguno lai, alamaik runtuahlah rumah gadang. Sakadar manyasuaikan diri, badayuanglah samo jo aruih. Bahayo manyunsuang aruih, tapi juo usah tabawo anyuik. Silahkan roda baputa manuruik liku lekok jalan. Nan paralu dijago, sumbu usah bapindah. Kok tapaso masuak kandang kambiang, mabebeklah. Tapi jan jadi kambiang. Bagurulah kapado ikan, biapun diamnyo dalam lauik, namun dagiangnyo bapantang asin. Insya Allah, ndak ujan nan tak ka taduah, ndak parang nan tak ka ucok. Batawiklah kiambang bak sambulo, salapeh biduak ka subarang. Angku-angku, dunsanak, dan kamanakan-kamanakan. Untuak malengkapi uraian kami tantang pambantukan pribadi saurang putra Minang, paralu rasonyo kito tinjau agak saketek tauladan nan tasimpan pado parmainan rakyat di Minangkabau. Salah satu parmainan anak mudo nan paliang populer sampai kini adolah bamain alang-alang. Ndak samo jo di daerah lain, di siko alang-alang bukan untuak diadu, tapi batandiang rancak, basigagah, basitagak tali. Biasonyo alang-alang nan lasak akan dijauahi urang. Suatu isyarat bahwa urang awak ndak gemar bacakak. Urang bagak nan mahandalkan buku tangan ndak dapek tampek di tanah Minang. Kok manang sifatnyo samantaro. Nan dicari adolah urang nan pandai mangabek jo tali budi, bukan jo tali badia. Nan merah iyolah sago, nan kuriak iyolah kendi, nan indah iyolah baso, nan baiak iyolah budi. Cubo kito paratikan. Takalo buluah ka dirawik, dipiliah nan basambilu di bawah buku ruehnyo. Aratinyo, berprinsip, punyo latar balakang pandirian nan kokoh. Tanpa itu, sio-sio manantang angin. Kamudian, lidih diukua samo panjang, ditimbang-timbang samo barek, baru dibantuak kapak-kapaknyo basangkuikkan di batang luruih. Sudah tu dipasang karateh samo tagang, lakek taraju tali tigo dibawok ka tanah lapang. Mako, kalau agak jo agiah ndak satimbang, suok jo kida ndak saukua, taraju senjang sabalah, alamaik alang-alang ndak ka naiak, walau baalah kancang angin. Mukasuiknyo, adil dan jujur. Keadilan dan kejujuran marupokan standar kamanusiaan. Sabalun alang-alang dinaiakkan, pareso tali ujuang pangka. Antah ado kusuik di tangah, mungkin ko buhua nan tak dagok, atau banang tagang salampih. Apo makna? Teliti sabalun mamulai suatu pakarjaan. Adokan checking up dan recek di lapangan. Kok tapaso ka putuih juo, usah karano uleh nan bakicuah, jan dek tali kandua sabalah. Tapi basuo karano Allah, bacarai karano untuang sasa nan indak ado lai. Sarancak-rancak alang-alang, sadareh-dareh angin di ateh, tansano indak dianjuangkan, haram bapantang naiak surang. Mukasuiknyo musti ado deking jo sandaran. Contoh, pangalaman karajo lai, ijazah ado, surek katarangan cukuik. Tapi kalau koneksi ndak ado di bulakang, jan diarok lamaran ka ditarimo urang. Disulo bana jo pitih banyak, umpan abih ikan tak dapek. Ndak picayo? Cubokan. Sasudah alang-alang dinaiakkan, pandai-pandai main di bawah. Tibo angin manggajuju, lualah tali di gumpalan. Kok angin sadang mangandua, puluik-i baliak ka pangka. Tapi kalau angin kancang, tali disentak, putuih. Angin lamah diloro-loro, maraok baliau dalam rimbo. Bijaksana, baco situasi, capek batindak. Saumpamo maadoki urang bungkuak sajangka, kok darahnyo sadiang naiak, emosinyo malatuih-latuih, palapeh agak sabanta. Kuasoi diri, tekan parasaan, tapi pandirian usah guyah. Beko, kalau berangnyo lah mulai rado, angoknyo baransua turun, baru tibo giliran awak. Lapeh rem, masuakkan gigi, sudah tu lanyau gas abih-abih. Nan ka diingek, setir ndak buliah dicayahkan. Bahayo.